Panthéa. Jadis, du temps où j'étais encore enfant, je l'ai vu sur un char de combat aux Jeux d'Olympie. On parlait alors beaucoup de lui, et toujours son nom m'est resté. C'est maintenant qu'il faut le voir. Maintenant. On dit que les plantes se feraient à son passage attentive et que les os sous la terre aspireraient à surgir où son bâton touche le sol. Il se peut que tout cela soit vrai. Et que dans les orages, quand il fixe le ciel, la nuée se sépare et laisse resplendir les jours sereins. Mais qu'est-ce dire? Il faut que tu le vois. Lui, un seul instant, et puis il part. Moi-même, je l'évite. Terrible. Un être l'habite qui tout métamorphose. Lui, as-tu aussi déjà parlé, Panthéa? C'est son qui rendait son cœur. Dans chaque syllabe sentait toutes les mélodies. Et dans sa parole l'esprit. À ses pieds, assise désert, je voudrais être son élève, son enfant, les yeux dans son éther. Et que monte à lui ma jubilation tant qu'enfin mon esprit dans le hauteur de son ciel se perde. Que dirait-il, l'ami, s'il le savait? Il ne sait pas. Libre de tout besoin, il vit dans son univers. Avec le calme de Dieu, doucement, il passe entre ses fleurs. Et les brises n'osent pas dans son bonheur le troubler. Et d'elle-même, s'accroît en ingratissant plaisir l'inspiration. Monte en lui jusqu'à cette nuit de l'extase créatrice, de jaillir comme étincelle l'idée, où les esprits sereins des actes futurs se pressent dans son âme, où le monde, la vie bouillonnante des hommes, est plus grande la nature, autour de lui se montre. Il se sent alors ainsi qu'un Dieu dans ses éléments, et sa joie est à sens céleste. Et il sort lui aussi se mêler au peuple. Ô l'oracle, comment sais-tu donc tout cela? Ma pensée le suit. Combien peut-il me laisser penser encore? Et quand je l'aurai saisi, qu'en aurais-je? Être lui-même, voilà la vie. Et pour nous, nous ne sommes que le rêve. Trop grand de beaucoup pour te laisser ton repos. Illimité, tu l'aimes sans limite. De quoi lui sert-il? Tu as eu toi-même à bon enfant le pressentiment de sa perte, et tu te perdrais avec lui. On ne me donne pas d'orgueil. Et comme pour lui ne craint pas pour moi, je ne suis pas lui. Et s'il vient en décliner, il ne se peut pas que son déclin soit le mien, car elle est grande aussi la mort de qui est grand. Ce qu'il advient à cet homme, c'est la croix, moi. Ne lui advient qu'à lui. Et quand il aurait péché contre tous les dieux, et tiré sur lui le poids de leur colère, et si je voulais, moi, pécher comme lui afin de subir le même sort, ce serait comme un étranger quand il se mêle à querelle d'amant. Que nous veux-tu? Dirait le Dieu sans plus. Tu ne saurais, ô folle, nous offenser comme lui.
Anastas et Voilà. son fils Penzas. Oui. Né Né à Pergame. né le 7, non, voilà, né le 7, le 1907 7. à Kinikon, à côté de Pergame. Voilà. Aujourd'hui, Madame Silence. Hein? Voilà. Aujourd'hui, Madame Silence. Et mais comment que je l'ai dit ça? Attendez, c'est quoi que je dis? Oui, et puis, donc de 7 ans, donc je l'ai quitté à 15 ans, vous voyez. Ich war es. Auch könnte ich mir sagen, wie es war, es nennen, das Wandel und Wirken der Geniuskräfte der Herrscher, deren Genossen Frau Natur, könnte ich es noch einmal von die Seele rufen, dass mir die stumme, todesöde Brust von deinen Tönen allen wiederkleben, bin ich es noch, o Leben, und trausten sie mir all deine geflügelten Melodien und hörte ich deinen alten Anklang großer Natur. Ach, ich, der Altverlassene, lebte ich nicht in dieser heiligen Erde und diesem Licht und dir, von dem die Seele immer lässt, o Vater Äther, und alle Lebenden im eigenen gegenwärtigen Licht. Nun weine ich wie eine Ausgestoßene und nirgend mag ich bleiben. Ach, und du bist du auch von mir genommen, sage nichts. Die Liebe stirbt, sobald die Götter fliehen, das weißt du wohl. Verlass mich nun, ich bin es immer und ich habe an dir nichts mehr. J'en ai. C'est combien? Combien?